Voy a pasarle a Leo algo. No me asustes, loco. Cuando No, te es pones que así serio me asustas. es respecto a lo que pasó ayer en la ¿Qué? caravana en Cañar. Oh, ok. ¿Ya? William Ludueña, en su Ah, programa de radio, Ah, ya, eso es lo que me están escribiendo por interno, ¿ya? publicó, es de la hora número 3, o sea, a las 3:07, a la hora tercera, minuto 07. Publicó una toma inédita desde una cuenta de TikTok donde se ve llegar el helicóptero a Cañar con el presidente y de ahí lo suben en un vehículo que sería el vehículo apedreado y ahí va y de ahí sale de ese predio hacia la escuela directamente. O sea que no estuvo en la caravana. Eso es lo que insinúa este video. Vamos a verlo porque está bien interesante, la verdad. Vale, vamos a ver. Te lo pasé, es a la hora 3:06, 3:07. A mí me llama la atención el serio problema de mitomanía que tiene Inés Manzano, ¿no? Bastante serio. Sí. Ya se le está haciendo costumbre ser ese instrumento que va. Y lo peligroso es que fue a sentar una denuncia a Fiscalía. O sea, no estamos... diciendo que había impactos de bala. Sí, lo que vamos a ver, por supuesto, lo vamos a tratar con mucho cuidado, pero creo que es algo que debe comenzar a circular un poco, ¿no? Si es que se llega a confirmar lo que insinúa el video en inicio. Al minuto que no sería descabellado. 3:06, 3:07. Que no sería descabellado Leo. porque ni ellos mismos quieren viajar en las carreteras a las que no les han Y dado escuchemos la mantenimiento. declaración, porque a ver, no vamos a decir acá que William Ludueña es, pues, no... antinovoísta o alguna cosa así, o es correísta o alguna cosa. O sea, es un periodista de radio con bastante trayectoria como para dejarse comer una fake de este tamaño. Así que cuando lo tengas, Leo, me avisas y lo vemos parte por parte. Esto, por supuesto, corresponde a lo que ha sido el tema desde ayer, que es los piedrazos que recibió la caravana presidencial en Cañar. Vamos a ver. Llega en helicóptero, espérate un ratito. Espérate un ratito, regálame un par de minutos. Llega en helicóptero, espérate un ratito, espérate. Inteligencia me está enviando por acá. Un dato, a ver por favor, Sebastián, el helicóptero que está allí. Sale un helicóptero, Virginia. En helicóptero llega. A ver, pongamos el contexto. Acompáñame, Carlos. A ver. Sí, se puede ver en imágenes que un helicóptero está aterrizando. Deje que transcurra el video para poderle brindar más detalles a los oyentes del noticiario de Primera. Déjeme adelantar el video. Ahí se observa una comitiva, también equipos de la fuerza pública. Se ve un vehículo, el mismo vehículo negro. Se acerca al vehículo. Él llega en helicóptero. A ver, retrocede. Puta madre. Llega en helicóptero y ahí está el vehículo que fue impactado. Con piedra. Mira. Él llega en el helicóptero, está en el helicóptero. Mira, está rodeado y le están desde afuera. Ponme otra vez, Sebastián, desde el comienzo puedes poner cuando sobrevuela el helicóptero. Mira, está el helicóptero. Sí. Dale un poquito de volumen, por favor. Está mudo. Hay música. Hay música ya, mira, el helicóptero. Y ahí se acerca el carro. Él llega en helicóptero. Pero bien, por la seguridad presidencial, cuidaron al presidente de la República. Por eso yo digo, no, ya yo soy un zorro en esto. La caravana presidencial fue agredida. El otro video está más claro. A ver, el otro video. A ver, pon el otro video y nos vamos. A ver, está otro video ahí. Este es una cancha de fútbol. Ahí está el helicóptero. Ahí está el helicóptero llegando, mira. Ahí llega el helicóptero. Y ahí se baja el presidente. Bien, lo cuidaron al presidente, pero lo cuidaron al presidente. Pero por supuesto que tenían que cuidar, pues. Correcto, pues. Funcionó entonces. Nunca el presidente estuvo en la caravana. En la caravana presidencial. No estuvo. No digan y no metan el cuento que intentaron asesinar al presidente. El presidente va. Regrésame un ratito, que esa es la información. Gracias. Gracias, Isaac. A ver, ponme otra vez el helicóptero ese. Ahí, mira. Relaten, por favor. Allí se observa cómo realiza el aterrizaje del helicóptero. Y puedes parar. Y se observan imágenes ahí puedes parar. Se observa el momento en que el presidente Noboa se baja el helicóptero y se sube al vehículo. Ahí, déjalo ahí. Ahí está el presidente bajándose del helicóptero.
ahí está el presidente bajándose del helicóptero. Pero si iba en el vehículo, entonces el presidente sí lo intentaban matar, entonces. Si iba en el vehículo presidencial, sí lo intentaban matar al presidente. Lanzaban piedras a la caravana, mírale. Ahí Presidencial. Ahí baja del helicóptero, vaya, rueda el video, ahí va, agachadito va y se pone ahí al carro, mira. Pero usted habla, dice que no intentaron asesinar al presidente. Yo digo que no estaba el presidente allí. Pero si iba el presidente en el carro, sí lo Pero mire, intentaban fíjese en el carro no tiene ninguna abolladura en el vehículo. Y tome en consideración que los disparos deben eso corroborar. la afectación a la caravana presidencial verificar. se registró de Cañar a la Suay. Solamente presenta otro elemento. Pero si usted dice que no viajó, ve el carro, fíjese en el carro. Bueno, ya está bien. Fíjese en el carro. Ya igual ya se nos acabó el tiempo, Sí. podemos comentar mañana. Ya, gracias, Bueno, mañana que ya lo trabajamos. cortaron ya. Entonces, ¿qué es lo que podemos sacar de este extracto? Que el gobierno intentó maximizar lo que pasó ayer. Que no estuvo bien. Que nadie está diciendo que esté bien. Yo siempre hablo desde el punto de vista de la explicación del tema. Si tú alimentas con discurso violento, si tú hablas de que todos son terroristas, de que nadie se quiere sentar, de que son salvajes, etcétera, etcétera, obviamente que cuando pases por una zona no te van a recibir con abrazos y besos, menos en un contexto de paro nacional. Pero ayer el gobierno intentó vender que lo intentaron asesinar al presidente.